بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Лакхвен волчу АллахӀа аьлла шен сий долчу Къуръан чохь: «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون». ХӀай элча, ахь дийца ахь хьайн къоме хьалха дӀабаханчеран дийцарш, цара ойла яр йолуш. Иштта боху АллахӀа кхечу аятехь: «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а хьалха дӀабаханчеран дийцаршкахь хьехам ма бу хьекъале дайшна. АллахӀа Къуръан чохь шортта дийцарш дийцина, дикачу нехан дийцарш дийцина, вочу неханаш дийцина, пайхамарийн дийцарш дийцина, пайхамаршна диканца тӀаьхьабаьрзинчеран дийцарш дийцина, пайхамаршна дуьхьал бевлла АллахӀан динца мостагӀалла лелийначеран дийцарш дийцина, церан чаккхенаш а, царах тера хиллачеран чаккхенаш а муха хилла а дийцина. Дийцарш дийцар АллахӀа нах нисбеш, нах Ӏамош, нахана нийса некъ гойтуш лелош болу цхьа некъ бу. Цундела тахана вай бусалбанех дийцарх цхьа коьртера дийцар дӀадолор ду. Тахана вай Андалус тарих дӀайолор ю. Ойла ярхьама, оцу тарихехь вайн болуш болу хьехам хьаэцархьама, АллахӀан суннаташна тӀекхиархьама, АллахӀан суннаташа довзархьама, Андалус тарих дӀайолор ю вай. АллахӀа суннаташ ду шен халкъехь а, шен лаьтта тӀехь а вахьдихкина, цкъа хийцалуш дац уьш, я цкъа дӀахьуьйсуш дац уьш. Къуръан чохь АллахӀа ма-аллара: «فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا». Хьуна карне карор ма дац АллахӀан суннат хийцалуш а, хьуна карне карор ма дац АллахӀан суннат дӀахьуьйсуш а, боху АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀан суннатах ду, масалан, цӀаро вагош хилар, яам ца йиъча, малар ца мелча, адам дукха хене даллуш ца хилар. И шадерг АллахӀан суннатах ду уьш. Иштта АллахӀан суннатех ду къаьмнаш хийцалар а, дикачуьнгара вочуьнга а, вочуьнгара дикачуьнга а, сийсазлонгара сийлаллега а, сий долчуьнгара сийсазлончуьнга а къаьмнаш хийцадалар, иза АллахӀан суннатах ду. Ткъа и къаьмнаш хийцадаларна а АллахӀа вахьдихкина суннаташ ду. Къаьсттина муьлхха къомо цхьа некъ хьалаьцна и некъ лелийча, цуьнан чаккхе сий доцуш хир ю, сийсаз хир ю. Нагахь санна хӀокху некъа тӀехула и къам дӀадахча, и къам сий долуш хир ду, цуьнан чаккхе хастаме хир ю аьлла, АллахӀа вахьдихкина суннаташ ду. Оцу шен суннаташций АллахӀа чаккхенаш муха хир ю йовзийтина вайна. ТӀаккха и АллахӀан суннаташна вай тӀекхуьу тарих ешарца, тарихехь АллахӀан суннаташ билгалдовла вайна, къаьсттина тарих чӀогӀа тамашийна суьртаца калйолуш ю. Ахь 100 шо хьалха, 1000 шо хьалха хилла долу ахь хӀума доьшучу хенахь, тахана хьайн заманахь, хьайн бӀаьргашций хьайна гуш долу хӀума доьшуш санна ву хьо, цхьа цӀерашкахь бен кхин хийцам боцуш. Иштта АллахӀа оцу шен суннаташца тӀейогӀуш йолу кхане гойтина хьуна, чаккхенаш муха хир ю гайтина хьуна, тӀаккха хьекъал долуш волу бусалба стаг хьалха дӀабаханчара цхьа толам баьккхинехь, хьалха дӀабаханарш цхьана сийлаллонга кхаьчнехь, уьш оцу толаме кхачийнарг хӀун бахьана дара, уьш оцу сийлалле кхачийнарг хӀун некъ бара хьажа а хьожий, цара диннарг до. Хьекъал долуш волу бусалба стаг хьалха дӀабаханарш цхьана эшаме кхаьчнехь, уьш цхьана сийсазлонга кхаьчнехь, уьш оцу эшаме кхачийнарг хӀун бахьана дара, оцу сийсазлонга уьш кхачийнарг хӀун некъ бара хьажа а хьожий, оцу некъах а, оцу бахьанех а гена волу. Къаьсттина Андалус тарих ешар бахьана хӀун ду аьлча, бусалбанех тарих еша еза муьлхха бусалба стага а, къаьсттина Андалус тарихан тӀе тидам бахийта беза, хӀунда аьлча Андалус тарих 805 шо я чулоцуш бусалбанех тарихех хазнех санна чӀогӀа доккха дакъа ду. ТӀаккха и ша йоккха хиларе терра, Андалус тарихехь шортта заманахь хуьлуш болу хийцамаш хилла, АллахӀан суннаташ хазнех санна чӀогӀа билгал ду Андалус тарихехь. Андалус тарихехь шортта пачхьалкхаш гӀарчӀ аьлла чӀагӀъелла кога а хӀиттина дӀаяхна, Андалус тарихехь шортта пачхьалкхаш гӀелъелла, сийсаз хилла, эша а эш дӀайевлла, Андалус тарихехь майра муджахӀид гучуваьлла, Андалус тарихехь кхоьруш осал хилларг гучуваьлла, Андалус тарихехь АллахӀах кхоьруш хилларг гучуваьлла, Андалус тарихехь АллахӀан шарӀаца мостагӀалла лелийнарг гучуваьлла, Андалус тарихехь шен дегӀана а, шен динна а, шен махкана а тешаме хилларг гучуваьлла, Андалус тарихехь шен дегӀана а, шен динна а, шен махкана а ямарт хилларг гучуваьлла. И ша долу масалш Андалус тарихехь гучудевлла, и ша долу масалш Андалус тарихехь карийна, цундела ахь цу тайпа масалш хьуна довзар, цу тайпа масалш ахь дешар, ахь уьш Ӏамадар, хьайн кханенна хьо тӀекхиарна хаза нехан санна чӀогӀа пайдехь ду. Тахана дуккха а бусулба нахана ца хаьа, Вади Бирбат Къуртат олуш болу тӀамах лаьцна хӀумма а. Оцу тӀамехь хьаяьккхина бусулба наха Андалус. Тарихехь Ярмук, Къадисия олуш болу шина тӀамах тарбеш тӀом бу иза. Тахана дуккха а нахана ца хаьа Ӏабдуррахьман ад-Дахил мила ву. Муаррихунаш аьлла, Ӏабдуррахьман ад-Дахилах лаьцна, нагахь санна Ӏабдуррахьман ад-Дахил ца хиллехьарий, Андалусера ислам дегги дӀадаьлла хир ма дара. Иштта Ӏабдуррахьман ан-Насир мила ву ца хаьа дуккха а нахана. Юккъерчу бӀешерашкахь Европехь уггар чӀогӀа паччахь хилла волу. Шен хенахь хӀокху дуьнен тӀехь уггар боккха ницкъ болуш лаьттина хилла волу Ӏабдуррахьман ан-Насир мила ву ца хаьа. Юсуф Ташфин, исламо ма-бохху кхиа а кхиъна, джихӀад дахар тӀехьа нах кхиийна волу, хаза нехан санна йоккха пачхьалкхийн эла а волуш лаьттина волу Юсуф Ташфин мила ву ца хаьа. Иштта Абу Юсуф Яъкъуб ал-Мансур бохуш волу къонах, Арак аьлла цӀе йолуш болу тӀом бинарг керста нахана дуьхьал, керстанийн гӀаланаш ега а еш, бусулба нахана хаза нехан санна боккха толам боккхуш хилла болу тӀом Арак аьлла тӀеман да Абу Юсуф Яъкъуб ал-Мансур мила ву ца хаьа. Иштта Абу Бакр Ӏумар ал-Ламтуни, Африкехь 15 сов пачхьалкх чу ислам дин чу даьхьна волу Абу Бакр Ӏумар ал-Ламтуни мила ву ца хаьа. ТӀаккха Къуртубах лаьцна хӀун хезна дуккха а бусулба нахана. Къуртубехь хилла долу маьждиг шен заманахь хӀокху дуьнен тӀехь уггар доккха маьждиг хилла долу. Цул тӀаьхьа керста наха килса а йина, тахана а цхьана килса а йолуш лаьтташ долу маьждигах лаьцна хӀун хезна дуккха а бусулба нахана. ТӀаккха мурабитуний пачхьалкхех лаьцна, муваххьидуний пачхьалкхех лаьцна, и пачхьалкхаш муха кога хӀиттина уьш, юха цул тӀаьхьа АллахӀан некъа тӀера уьш галбевлча АллахӀа сийсаз муха бина уьш. ТӀаккха Аз-Захра олуш йолу гӀала, Аз-Захира олуш йолу гӀала, Ал-Хьамра олуш йолу гӀала, и йоцуш кхин а шортта бусулба наха йина йолу меттигаш тахана а цхьана бусулба а, керста а туристаш хьовса а йохуш, нах цецбуьйлуш лаьтташ йолу меттигех хьаллиг цхьа хӀума ца хезна дуккха а бусулба нахана. ТӀаккха цул тӀаьхьа Андалус бусулбанех керара дӀа муха яьлла? Андалус бусулбанех керара дӀаялар бахьанаш хӀун хилла? Нагахь санна цу тайпа бахьанаш тахана а муьлххачу умматехь хилахь, и уммат сийсаз хир долуш долу бахьанаш. Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀамах лаьцна хьанна хӀун хезна? Бусулба нах шайн мостагӀалла дукха боллушехь, шайн мостагӀалла а чӀогӀа кечам бина боллушехь, бусулба наха хаза нехан санна къаьхьа эшам Ӏевшина болу тӀом Ал-Ӏикъаб олуш болу тӀамах лаьцна хьанна хӀун хезна? Муаррихунаш боху, Ал-Ӏикъаб бохуш болу тӀом хиллачул тӀаьхьа Магърибехь а я Андалусехь а джихӀад дан пайден волуш цхьа а жима стаг ма вацара гуш баккха. Оцу тӀамехь 40 000 бусулба стаг дӀаваьлла Ал-Ӏикъаб бохуш болу тӀамехь. ТӀаккха Балансия олуш йолу гӀалахь хилла долу баланаш цхьана дийнахь 70 000 бусулба стаг вер, юха Абадда олуш йолу гӀаланахь хилла долу баланаш юха а 70 000 бусулба стаг цхьана дийнахь вер, юха Барбаштар олуш йолу гӀаланахь хилла долу баланаш юха 40 000 бусулба стаг цхьана дийнахь вер, 7000 бусулба йоӀ-тегарий хьа а лаьцна керста наха дӀабигар, вай заманахь Босна и йолуш санна. Вайна тахана а вай заманахь гуш ду и хӀуманаш, амма бакъду оцу хӀуманийн хьалхе дуьйна хьадогӀуш орамаш дуй ца хаьа вайна. Оццул даккхий баланаш шайна тӀедеанчул тӀаьхьа, оццул йоккха сийсазло шаьш Ӏевшинчул тӀаьхьа, и шадерг хиллачул тӀаьхьа оцу баланашкара кӀелхьара муха бевлла Андалусехь бусулба нах? Оцу сийсазлонгара хьал муха гӀевттина уьш? И йолу шайн сийсазло юха сийлалле муха хьовзийна цара? И шадерг а нагахь санна вайна и хаахь, тахана вайна тӀебеана болу баланера девр ду вай, тахана вайна тӀееана йолу сийсазло дӀаяккхалур ю вайга, нагахь санна цара и эцу хенахь муха дина вайна хаахь. Доцца аьлча, Андалус тарих и хаза нехан санна доккха Ӏилма а ду, хаза нехан санна йоккха говзалла а ю, хаза нехан санна боккха хьехам бу. Амма бакъду Андалус тарих юьхьанца дуьйна йийца дӀадуьйладалле, хийла стага коьрта чу да тарлуш долу цхьана хаттарна жоп лур ду. Андалус хӀордел дехьа бехаш керста нах болуш бусулба нахана генахь латта ду. ХӀордел сехьа Ӏаш бусулба нах бу, шайн латтанаш долуш, шайн мохк болуш. Бусулба нах хӀунда бахана шайн туьрашцийна Андалус агӀор дӀа, хӀунда буьйлабелла бусулба нах? Джизьят я, ислам тӀелаца, я оха тӀом бер бу шуьца аьлла, хӀунда бахана бусулба нах хӀордел дехьа а бевлла Андалусе? Оцу хаттарна жоп луш вай боху, бусулба динехь джихӀад шина декъе декъалуш ду. Уггар хьалхара дерг джихӀаду дафӀ ду, мостагӀа хьан латта тӀе ваьллехь, хьайн латта а лардо ахь, хьайн дин, хьайн сий лардеш оцу мостагӀчух лета хьо. И цуьнах ша верг кхеташ ву, цхьа а шеко яц. А шолгӀа долу дакъа иза джихӀаду нашри даӀва ду, даӀват даржош деш долу джихӀад. Цунах керста нах вай ца хьехийча а, дуккха а бусулба нах ца кхета. ХӀара ислам, хӀара АллахӀан дин ду хӀара. АллахӀан тӀаьххьара дош ду хӀара нахе. АллахӀа ислам умматана тӀедиллина, хӀара дин даржаде аьлла хӀокху дуьнен тӀехь. Нахера ша шен элчан метта тӀехь дехнарг дӀакхачаде аьлла оцу нахе. ТӀаккха АллахӀан суннатех ду, хьо даӀват дан дӀахӀоьттича, хьо хӀара дин нахана дӀакхачо хьо дӀахӀоьттича, нах хьуна дуьхьал бовлар. Шайн эскаршций хьоьга даӀват ца дайта нах хьуна дуьхьал дӀахӀиттар, иза АллахӀан суннатех ду. Цундела АллахӀа бусулба нахана магийна шайн эскаршций, шайн туьрашций и даӀват лардан. Бусулба нах ца Ӏамийча, генара махкахь кхуьуш долу чӀор, Ӏийса ву шу Дела бохуша, хьеха а хьоьхуш кхуьуш долу чӀор, бусулба наха а царна ца Ӏамийча, хьан Ӏамор ду царна? Бусулба наха а уьш ца кхийтича, уьш хьан кхетор бу? Хьуьлла генарчу махкахь кхуьуш берш, етта бу шу Дела, я хӀокху дуьненан Дела ван а вац, хӀокху лаьттан эла ван а вац бохуша, иштта кхиош долу адам, иштта кхиош долу чӀор, бусулба наха царна ца хьехча, царна хьан хьоьхур ду? Бусулба нах уьш ца Ӏамийча, уьш хьан Ӏамор бу? Бусулба нах къаьмнашций тӀом беш бац, я къаьмнашций девнаш долуш бац. Амма бакъду, оцу къаьмнашка даӀват дӀа ца кхочуьйтуш, юккъехь лаьтташ болчаьрций бо бусулба наха тӀом. Нахе даӀват дӀа ца кхочуьйтуш, ислам дин оцу нахана ца довзуьйтуш, юккъехь лаьтташ йолу пардалонаш дӀайоху бусулба наха шайн эскаршций. Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, олуш хилла-кх ша цхьана эскар дӀадохуьйтуш хенахь: «اتقوا الله في الفلاحين». Шайн латта тӀехь болх беш, латта а охкуш, тӀом беш боцуш болу нехан хьокъехь АллахӀах кхералаш, ма байалаш, тӀом ца беш болу нах, зударий, бераш ма дайалаш, шайна тӀом хьан бечарна дуьхьал бай, тӀом ма белаш, олуш хилла-кх Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Цундела бусулба наха цӀаллиг цӀа шайн тӀемашкахь зударий ца байина, я бераш ца дайина, я гӀийла нах ца байина, цул сов чӀогӀанаш ца байина, нагахь санна цара тӀом ца бинехь дуьхьал. ТӀаккха Андалус, иза тахана вай заманахь Испани, Португали олуш цӀе йолуш болу ши мохк бу, эцу хенахь Андалус олуш хилла оцу шинний махках а. ТӀаккха хьалхе дуьйна Андалусехь Ӏаш цхьа акха тайпанаш хилла, цул тӀаьхьа и акха тайпанаш оццара арадевлча, Ӏийса динехь бу шаьш бохуш болу керста нах хилла цигахь, ал-Къут, ал-ГӀарбийюн аьлла цӀарца бевзаш оцу заман чохь. ТӀаккха бусулба нах чубахале и керста нах хилла цига чохь берш. Андалус схьаяккхар 92-чу шарахь хилла, умавиюни халифат йолчу хенахь. Къаьсттина Валид ибн Абдул-Малик халиф волчу хенахь. ТӀаккха къаьсттина оцу заман чохь хӀунда яьккхина бусулба наха Андалус схьа, къаьсттина оцу заман чохь Андалусе хӀунда бахана бусулба нах аьлча, бусулба нах махкаш хьадохуш, нахана дин Ӏамадеш хьабохуш хилла, Миср хьаяьккхина, Либи хьаяьккхина, Тунус, Джазаир хьаяьккхина, тӀаьххьара Магърибе кхаьчча, Марокке кхаьчча, Магъриб дӀаяьлча, хӀордел дехьа Андалус ю, бусулба нахана уггара уллера мохк эцу хенахь Андалус нисбелла. АллахӀа боху Къуръан чохь: «قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة». Аша тӀом бе аша шайна герга болуш болу керста нахаца. Шуьгахь шогалла а карайойла царна. Эцу хенахь бусулба нахана уггара уллера мохк Андалус нисбелла, цундела бусулба нах Андалусе бахана, цигарчу нахана дин Ӏамадан. ТӀаккха Андалус хьал муха хилла бусулба нах чу бахале, Европа хьал муха хилла бусулба нах чу бахале аьлча, хаза нехан санна чӀогӀа жахӀалалла яьржина, зулам даьржина, боьхалла яьржина, сийсазло яьржина, паччахьаша доллу хьал кера а дерзийна Ӏаш болуш, къаьмнаша хаза нехан санна чӀогӀа къеллахь болуш, латта леладеш хилла дукхах долу адам, оцу латтанций бухкуш хилла уьш, оцу латтанций оьцуш хилла уьш, цхьа а сий церан лардеш ца хилла, гӀиллакх бохуш долу хӀума дайна хилла царна юккъара, цӀано бохуш долу хӀума а хаза нехан санна чӀогӀа дайна хилла, шарахь цхьазза-шозза бай лийчар доцуш, я мас хадош боцуш, я дегӀа тӀера мод дӀайоккхуш боцуш, и модаш а дегӀа тӀера, модаш а беркат ду иза, могушаллина дика ду иза бохуша, и къамелаш деша, хаза нехан санна чӀогӀа цӀано яйна хилла царна юккъара, таг велча, цуьнций цуьнан зуда ягоеш, цхьаъ велча, и таг дукха везаш верг цуьнций вагавеша, и эрча, и чам боца гӀиллакхаш хилла хаза нехан санна чӀогӀа даьржина. ТӀаккха цул тӀаьхьа бусулба нах чу бахча, бусулба наха, бусулба дино оцу нахах нах муха бина, бусулба дино церан и сийсаз долу и хьал, и сийне муха даьккхина, бусулба наха бехаш боцуш, белла а боцуш Ӏаш хилла болу и нах баха вахьа муха ховшийна, Дала мукъалахь тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисера дуьйна хуур ду вайна, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисера дуьйна Андалус тарих йийца дӀадуьйлур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.